Atu regula imigrante, governu Portugal implementa vistu traballu ba sidadaun estranjeiru sira. Iha segunda-feira ne'e, Prezidente Repúblika Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa, promulga ona alterasaun lei estranjeiru ne'ebé remata ona rejime exesaun hodi permite no regula imigrante iha Portugal, ne'e bazeia ba diploma husi governu ne'ebé altera iha lei númeru 23/2007 fulan Jullu. Haree ba asuntu ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa konsidera regulamentu ida-ne'e governu Portugal implementa atu regula sidadaun estranjeiru sira ne'ebé tama sai Portugal tenke uza vistu traballu. Portugal nian i adianta ba promulgasaun da polisi ida ke Estadu Portugal halo relativu ho kestaun sira ba imigrasaun, migrante sira-nian, ne'ebé ke sira presiza regula. Portantu, ho lejizlasaun da promulgasaun husi Prezidente da Repúblika Portugal nian, ne'e konsekuénsia ba país hotu ne'ebé durante ne'e goza kanál CPLP nian, durante asesu ba Portugal, ne'e tan konsekuénsia. Ne'e desizaun ida nasionál, Estadu Portugal nian, Estadu nasionál. Regulamentu ida-ne'e kontempla ba aktu hotu ne'ebé imigrante sira halo iha Portugal, ne'ebé la prevalese ema nia regra no orden husi nasaun Portugal. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.